Dahil nga rudan papagayam ng tay rugyan nga ibasa ti tilagip tinapalabas ni Willie Itilawag City. Sa gawdahin nga ti surat papagayam kunan dito'y Dear Manong Nemi, agkabaranggayan nagkaubingan ken nagkaredwaran kami iti elementarya ken high school ken Delia. Ken kagrunan ti amin Manong Nemi ket nasapa ang nagkinaawatan dagiti puso mi. Tadda kang palang idi ti high school. Idi agayan ayat kamin. Idi tarugyan min tagarapap. Nga magpadpada nga sa amin nga naituloy ti panagbasa mi ken Delia. Gaboy ti rigat ti panagbiag. Ken gapo tanaulila kami iti ama. Ket siya kun nga inauna kada kami nga tanlo nga kakamsat ti nangituloy ang nagbalin nga ama. Apa nagkalap ti kang runaan nga pagsapulan mi. Dagnaid kami ti igid ti baybay manong. Ado idi ti mangibaga ada kaminto kini Delia tagasawa. Tamasan sa nidingin nga dan mapasamak kada kami. Kasi ti may sa nga rabii Manong Nemi sa lagjay bulan. Kadigdigos ko manong iti day tanga sardam. Iti umasdag ni nanang kanyak kat dinamag na. Kung man lang masapa ka nga maturog, really anak. Masapa ka tungo sumahalog nga mapa nagkahalapin tubigat. Mabitag lang nang. Dalipata kami nga insagpat di bangka kapag kalap ko ito malim. Darigatan no adamang loko kita mayanod pa. Inka isagpat di bangka, muno inka agbangka. Nginalang tanang agbangka. Agakadigdigos mo. Agsinara kay kadimanin kini Delia iti di bayba itanga selag di bulan. Inaanang met, amuda lang arudan. Agsalutsod na pa'y lain. Ay. Willie anak. Nang, kaya maturog latan. Diyak pa'y makaturog. Abay, nalpas yun natin nalpas yun natin sursurnadan yun. Lang nga sursurnadan nga bagbagap. Inaanang met kasla di tayo kamam mo. Dito ginatang ko nga sa nga buti nga gin. Wala eh. Ito saan ka ba ilan nyo ngayon naman mamay minsan? Diba sa nga rabi nyo sa nga buti? Ano lang medita. Bitin nga rod. Inaanang ala kayo. Masapa kayo maapit nung sobra nyo tuminom. Umanay katlatan yung kudwanan lang. Ay, po na kaya. Dabi nagsanahay ka. Di yung kadikayat ni Delia para kanyak. Ti pampanunutek, Willie anak, nitnos pagarigan tagasawa kayon ton. Kasano nga ro din nga matulungan digiti duwa kakabsat mo para di pa nagbasa da. Ay la. Ano saan ko mga nasapa nga natay di amayo? Saan ko mga sikat di mabugar nga agsapol ti pagbayag ken pagadal digiti kakabsat mo. Nanang, awan ti pagdanagan nyo. Ore no agasawa kam to kini Delia. Ituloy ko ti magtulong ka digiti duwa kakabsat ko. Ikarik manin kada kayo deta. Daling kayo maturog ka. Sa din nga talaga ti papanam. Hinalang amuda lang arudan. Pukat no akit pag magustuhan nyo ngamin di taigid ti baybay nga pagkastaan. Ano magkastaan? Magsinarakan no ada makakita nga rod kada kay ngay. Masansan nga kastaan aramidan nyo basta sa lagti bulan. No ada nga rod mangsurot kang katinalimad. Kada pagpiyestaan da kayo. Ay kasano na ada agi-video ka na kayo. Mangi-video ka na kayo. Kals pananagat i-upload na nita social media. Yan ag-viral at video yo. Nanang nabaratag da nga talaga. Hindi maturugan la. Ila. Nanang ina ya. Hindi maturugan.
Siyempre kaninanang iti panakasilid na manunay may amok nga damatin iti silid dagiti duwa kabsat ko. Eri muharak, inlak ko manunay mi tiri daw at nawatulbag kanya. Kat tinurong ko manunay mi di dalan nga kumamang iti agturong iti ikid ti baybay. Jagla mo manong nemi no siyakto ti muna dumanon sa jay wano agur uray ita ni Delia. Amok ng agur uray ita matiktikan man hindi jay. Madamdama baka tawagan nak, teksat nak. Kat salutsudan na ito ayan kun. Where are you? Umay kat mailiw akong ka. Malagam kung tumanin ti kinabangluna manon nemi. Agpapasak tumanin nga mangnanam kadagiti bibig na. Mga prus kan mangkirap-kirap kadagiti mansanas na. Marnekak manitan. Agpapas kam manitan kini Delia. Idadandani kun mabatog manong nemi ti may nga tiyanggi ti barangay mi nga malabsak nga agturong iti baybay. Kada mang pupukaw kanya. Pare! Pare Wele! Lumagas ka bay! Na. Ni Mando. Ay, orisan ko malat. Saan latan ko ba? Umay ka din na. Hello, may kan? Napilitan manong nemi nga di mag-asa. Ay, Mimi. May samang pa nga beer para kini Pare Willie. Tapat siyam nga mapainom mo dahi takit ni. Nakagubgwapo, tilangana. At agur ure keng kuwana dita igid ti baybay sa may sa mangre ke pakon bando. Ay, Mimi. Kinunak manong nemi ni Mimi. Kat kinaubingan mi mat kinaskolaan. Isutak bambantay iti tiyanggi wano sari-sari store de manong. Good evening king ka, Mimi. Ni manin pare mando ti ma-audio customer mo dito store mo. Isutak ka na yun nga mang closing remark, Willie. Pare Willie. Ana? Anan ako nam? Pare Willie kunak. Sika. Asin nga ta kada tayong ti umununa nga agkasar. Ana agkasar? Da kayo kini Delia? Buno da kami kini Mimi. Oy! Agbabaing kamat mando. Kasi ano kung magkasar takit di ka ba pa inaklon? Aklurin nak ngaminin tapno ipantan nga rik na. Bumot ngamin Mimi. Hindi pa ilang nga datay ti high school. Ngararman na ka ni Mando. Saan nga isot kahit ko, Willie? Uy, asin na nga ron? Pare Willie, sikat kayat ni Mimi. So nga na mabalin ka, tag-asawa kayong kanidala. Tapno, sursuro nagtumutan nga ayatan ni Mimi. Uy, agtal na ka man, Mando. Ibusam deta tayo ni Numaymon. Tagawid kan, tamangra kayo pa kon. Pare Willie. Pare Mando. Mabit lang ha. At pakadakot. Makamu kayo, inakmay. Hey! Pare! Lalaingam! Ihirit mo na ko nga patarayin jay pagsakayam nga bangkam. Kapilitan manong naming nga pinanawak latan da kini duwa da Mando kini Mimi iti sango ti sari-sari store. May bayagak no denggak pa lang da kini magbagada na kunak tinakam ko. Tamok matagtaganitan manon nemi ni Delia mor ore kanyak iti igid ti baybay. Ket mundo dagiti imbaga ni Mando. Ngay di baylay nga gayayat met kini Mini uno Mimi nga madlaw manong nemi obvious nga siyak ti kayat ni Mimi. Ngay manakar ti mabaling ko kada damat di Delia nga ipatpatag ko. Ngamok manong naming agur-ura itan iti ikid ti paybay. Indadaras ko nga roden tinagturong sa jay manong naming kiti di makitak ni Delia. Tanakalawlawag nga makitak tanaranyag nga rud. Willie, ditoy. Adak ditoy.
Dito, nang bukad-kada. Makikita ka. Umay ka dito yan, nagbayad ka aminin. Mamang pa nga uray. Kunak lang saan ka nga umay. Pasensya ka, Delia. At dapat di magkasama la. Pag pinustanda, ada di magkasama. Pinadagas nagbit ni Pare Mando iti store da Mimi. Kunak to, pahingamin ka. Di magas ka man iti ang da Mimi. Pagimunam ka di palang na nga Mimi. Talaga mo. Awan ti kapatgan kanyak no sana siksika, Delia. Inarakop ko manong naminis ako inamalan di kiti lips na. Nagmayata nga na namin manong namin di kiti bibig na. Sa nakabangbanglo ka digdigos na madakas kanya. Naglamuyot ti bagina. Del, siksika lang kiti biyak ko. Talaga? Tanawamalin, umanukot kan nga kasartan. Ubing tapay, Willie. Willie, I miss you, sweetheart. I miss you, sweetheart. Sinakroy ko isong na manon nami kat kinitak-tag lawlaw. Iti kasto nga kalawag. Ti aglawlaw manon nami ito talagang salag bulan kaslalal daw. Kaslado na kiti mata manon nami nga kumitkita ka na kami. Ngimbayam, mapang kami itilingad man. Itilingad manong nami saan na kami nga masirip ti bulan tanarukbus. Ti poon ti bitaog manong nami nga nangipaida akon kini Delia. Nga dito ikat ada agururayan nga panakapapag nga dapay nakasagana nga kudson manong nami tatmo. Saan kami nga? Tapno okay manong nemi di ba nagkabumi? Empay dak manong nemi sa kung linokaisan ti barokong na. Kalbasan dagiti bibig na manong nemi sa runok nga kinaramkam dagiti duhaman sanas na. Will. Willie, I miss you. Kano lang na tinaudi. Pwede udi nga salag. Sa tamot lang may dito igit di baybay na kasi nga salag. Diba? Makabulan. Saan metalinawas? Salag manuno saan? Ngim no kasto nga salag. Kat iso, iti kamayatan. Del. Will. Willie. Oin manong nami na ipalais dagiti arang engken asog mi kini Delia. Edi pumigsa manong nami tipuloy nga nangakop ka dagiti burak dagiti yap daluyon ngagpasag edi kadaratan. Ken kastamot tayo na medyo maparparsyakan kami manong nami. Ngayon saan bingin talek na naroon na lang arudan ni tagpadpadan nga lamo-lamo kami kani Delia. Namin pinsanan manon nemi na idasar manen ni Suna numakan ko maisuna manon nemi kat talagang ibusek. Awan titedak karam ka magpatitulang manon nemi numakan ko maisuna. Kastat pangyarigak iti kinaimas ni Delia. Kenoras siyak met manon nemi no siyak tinakaidda kat kayarigak ti taraon. Ibusan nakmet ni Del. Talumangan mga nakmet mangan ka mga dua. Nagro na di adanin dagiti bibig ko ti ulok ti nagbaitan dagiti legs. Imuyong dagiti daluyon imuyong akmet manong naming kirab-kirab iti tangkrib. Iti kaleddaan ken iti tangrib iti kuweba. Willie. No namin adu kami nga bimatok-batok sa kamlumong aw. No namin adu kami nga naglangoy manong. No namin adu kami nga tinukno ti langit. Buwan kat kabayatan nga inara kami. Sweetheart, thank you. Salamat. At kasartan. Dito ka di mo rin tibagam. Kasunod di kakapsat mo nung asawa tanton. Kitulungak latay da. Sampay na itong paltarapaap mo. Timadaan ka na gini moderno nga pagkalap. Tapno makaadayo ka mapanagkalap. Kan adudumit lang ti makalapam.
Kasi ito nga bangka. Nanglingid ka na ta. Basit lang nga bangka. Di kahit mo kit dumakkel, di ba? Agbaling nga double engine. Duwati motor na, tapno makapang ka, karig na dumadumang slide, amnianan. Ano iti connection na ito nga bangka? Awag kalap ko, iti bagbagak kang kakasar. Maadan ka pa itinakil kan double engine nga bangka. Samon to ijaya ti kasar kanya kwili. Nagkasartan man sa ampay. Tung palang dagiti rapap mo. Timadaan ka dagiti moderno nga pagkalap. Ha? No, adan to dagiti nga rapap mo. Uili. Mabalinak ton nga ikasar. Sangka ibaga idi ni Delia manonemi tunggal iyawis ko ken kuha na tikasar. Nga madana kanupay nga umuna iti dakila bangka. Ngam kasano ko ma, ket basit met timakalkalapak. Malaksid nga ta manonemi no adda mang pautang kanyak iti dakila kantidad. Ngam no pay kasta jak pulos na pukahon tinamnama. Umanugot tula tamad da ito eh. Juan, papanan ako mga di umanugot. Idaw-dawat ko kay di amanong. Nga tunggal sinarak kami, tunggal papas kami tiragsak, at agsikog ko man. Hindi matlahingan masikog man. Saan ka ta makaputot? Uno, akong kontrol? Sweetheart, nakay na natan. Alam kami ti pampanunot kami nga. Di magbagam. Nga na. Bangka di motor, kada moderno magkalap. Bayam sweetheart, pasyak to timang tad kang kati, igatang mo tidak bangka di motor. Delia, pangalaam kumamit. Manulot na sweldo, iti binulan, ti pa nagtrabaho, ijay mula ka sales lady. Ano, agi patulog to iti dolyar. Ano na? No, agi patulog to iti dolyar di Hawaiano nga friend ko iti Facebook. Di adam no na nayunam. Dadya ka di manin nga friend mo iti Facebook ng Hawaiano ti bagbagan. Agimon ka. Agimon ka. Sa sino kumatasan ng agimon? Alaman. Wala mo ka. Nga karayon kay agchat-chat kadatang nga Hawaiano nga friend mo ti Facebook. Baka agpid-video call kay pay. Anong video call? What? No makaalak to mga cellphone ko nga touchscreen di makapag-video call tanto mo. Nga medyo araramatic. Dati pala nakipad na. Alam, pag pinustahan ta, nakita na dyan nga Hawaiian ng tabarokong wala. Sampit ta, posible Sweetheart, Delia, na mabaling ko mga siyak lang di makakita iti barokong mo. Siyak lang di makakita ka na iti legs mo. Kan siyak lang di maka-approve, makakarimkam ka na iti mansanas mo. Katsiksik ka maglang. Nga mata sa bali makakita-kita? Doon dyan Hawaiiano? Agimon ka. Isusunod ko mo doon sa agimon. Sika nga ron laman. Sika nga ron. Apa nga siyak? Ano ka ma? Dumagdagas kamat itayan di Mimi. Agimon kamat ka ni Mimi? Hindi pa ilang high school tayo nga crush na ka. Kita magkat saan mga aklonin ni Mando. Namapay na bayagin nga ganaan ni Mando. Gabuti si Katoro Ryan na. Siksikan tulay. Gawitan. Kinunak manong name ito suruna kon. Diyaman ang Hawaiiano ti bagbagana. Sana pagimuna ni Mimi. Mapikon ka manin ala. When gayam. Adan ton baro nga cellphone ko. Idadgundo kayo ka dito agda mga cellphone ko. Tapno makapag-Facebook kami. Tapno makapag-video call ta. Kahit mo sa wen. Napintas pa lang na cellphone mo. Pagkatapos at dapat lang gumatang ka pa. Ada mga regalo ka niya. Regaluan nagdi Hawaiiano. Itinapimbintas nga cellphone. Mabati ka pa lang. Gawin ako. Hindi ako ka.
Abi na dyan man ng Hawaiano ti bagbagam. Nagawit ka nga kastam. Ano kasta? Loko di mo pa yung suot na brief mo, pantalon, sure mo kadamado. Lamo-lamo ka, agoy-uyaw. Pakasusurong kamin. Sige man laingin. Saan ko nang dakdakamatan na diyang Hawaiano. Sweetheart, naglangad man ang jabulan, kada gitinapuskol nga ulan. Ket nangasawin. Ika na tamanin ti kong taway, tamang ano da ito hindi maudi, sweetheart. Maudi ko nam? Maudi di da ito nga rabi. Abi makikiktot ka. Umay kan. Ginuyod nak manong nemigat na pandagak isuna. Kada niya manan nga rod. Kasano ko manon nemi nga dimayat manin kat napanamanan inig ka man sa napinagkapagkala. Sikan tulayang tibabahit biyak ko. Awanin sa wali pa. Oray dahad daw Hawaiano. Dito ka man. Ano? Willie, pagpapasa man na karoon ka man sa... Willie, siksikan tulayang tilalagi ng mga pangaragsakan niya. Siga diga po na nuapay kahit kupay tagbiag. Saan nga gapo ka naging kakabsat ko? Uwain manong nemi nagpapas kami manen. Iti may kaduwagon daway kinitelia. Tanaglangad manen jabulan. Kaya naman pa'y adda pag-imunak nga Hawaiano. Kaya nag-imu mat iso na kanyak. Kinimimi manong. Ngam sa nga dayta timang pabaaw iti lirbara iti ayan na ayat mi. Sa nga dayta manong nemi iti mga palukay iti irut iti tanikala ti ayan ayat mi. Gabot na pa-check ni patpatignak ni Delia. Kinapat-patag kumat unay-unay isuna. Uwain manong. Nakalalagip na di nga rabi manong nemi ita talaga nga na isang sangin manin tinarik namin ingkang panagpapas. Anang pagusto iti kiss tirik namin agpadpada kinitelia. Intuloy ko nga rod tinagkalap manong nemi tap na kasta kadadaila ko ni nanang. Kanada kwarta nga gastusan mi iti kasapulan mi tinaldaw kanada usaren dagiti duwa kakabsat ko iti panagbasa da. Nanang, lain nyo dagito naglakwak. Iti nakalapak nga ikan. Medyo panakkalan da ita. Taswerte kita. Indid kon. Na, alain nyo kunak. Indid ko kayo mga ni Gigi batik nga sudayin tayo. Awatan nyo na. Anak. Abay, taka di problema. Taka sa trupa yo. Ito katamanin na sa agap yo nga latest. Nagbaling ka katamanin nga Marites. Ano nga Marites ka magbakaman? Kaya tagpepesumin na ito. Kita nyo man. Baka ni Marisol tinang Marisol? Ni Maricon ko na. Ni Maricon tinang confirm. Noon yaman dahil nga damag nagpepeso. Bay pagkap na ito kini Delia. Ha? Ano ko matida? Diyak ka mo may pagkap kini Delia. Nanang. Nabayagan ng nubyak, imposible nga awan ti amok, may panggap kang kuwana. No, puno man dito nga damag, pangaasi man nakahata, saan ka kumangang barbartay. Inahanang mit, api ko ang bartay ka. Di mo kumabaybayan ti trabaho, kensa mo kumabaybayan ti adim. Nanang, anyang amin ti may panggap kini Delia. Kat ko ha? Inahanang man, di da kayo man langin. Ay, mabitlaing. Masapul kay bagakeng ka. Kamangan no, sa balin to tibangi bagbagakeng ka kita sa balin to panagawat mo. Ano kami dito? Kano din na odi nga ba nagsinarak yo kini Delia? Idi salag, kadne. Salag, makalawas. Sa nagbalin nga alaal. Di ko nagbalin nga lined. Sige, day bagayon na nyo amin day tayo. Ko ha? Insang put na kanon ti bagina. Insak man ti bagina jay. Insang put na kanon ti bagina iti balay ti Hawaiano ng mga asawa kang kuana. Ano? Nanang, saan na put no day ta?
Sa nga maramit kanyang dito ni Delia man. Awang ka dito nakamat ni Delia kang ka may panggap tigayam ng Hawaiano. Friend na ka ti Facebook. Uy, nado ka kasta kita. Pre-pre na ti ha. Facebook. Kaya nagawid na diyang Hawaiano. Kalbasan na ni Delia. Nagdinamag na pa ng isang patibagi na tibalay ti Hawaiano. Saan nga maramit dito ni Delia, nanang? Saan nga maramit ni Delia kanyak dito? Saan? Napanakadagos si tibalay da Delia manong name ni tapno panagnikak ti amin. Kad ni nanang na mismo manong name iti nang ibaga ni Nana Maricon. May bagay launay manong name iti nagan na nang kumpirmar nga talaga nga awanin ni Delia ti balay daga potensang batnan nga talaga ti bagina ti balay ti Hawaiano. Siyempre makapungtutak. Naramid dahil ti anak yun, hana? Sa mo mapawalaw di anak mi bala barahok. Kamu ka nga da relasyon dyo kini Delia. Ngayon saan ko nga sinugsugan di anak ko kain. Tapno awatin na ti panagaram di Hawaiano kayong kuha na. Iso nga mismo't nagdesisyon. Alam makita ang matirigat ti panagbiyak mi. Nagpadbada kami kini nanang mo nga balo. Kaya do ti anak ko ng anak ni nanang mo. Limada kaya talukay lang. Sino tinamnamay nga makatulong ka rin kakabsat na no saan nga iso. No ta kayo to tagasawa, makatulong nga ta. Makatulong kayo nga ta. Hamok nga nasakit para kang ka, Willie. Kaya nabudno na kaya't kamit ka, talagagat ka, nasingpad ka. Agam na pagpilyan na, di anak ko. Ni Willie mangalap, puno Hawaiano. Siyempre, Hawaiano ko nakasikot Nakasaksakit na nung name. As in nga nakasaksakit, data nga napasamak. Agsipod ta talaga nga usustupod-pud no. Nga ko na ni Nana nga sabi ko mata sa anak agbarbartek numapanag nagakti kinapunto. Yung sinapul ko manong name ti Arak. Napanak iti store ni Mimi. Sa kabotilya mga gin, Mimi. Ha? Willie? Mangirwar ka man. Sa nga botelya nga gin. Mangirwar ka to pa yung miss ka danom. And dito man naituno iti newspaper nga dilis iso ti pulutan ko. Willie, sa nga rumbeng agbartek ka. Saan lang nga may mesa ti babae dito lubong. Mangtid ka, wano mapanak ti sa maling store. Di dito eh. Sige, mabiglaan nga rin, Willie. Dahil sa ganak, ti masapul mo, dagiti order mo. Gin, kanti natuno, iti newspaper nga dilis. Manong nemi nagbarte ka nga rud, iti day di agundaway. Uwain. Tapno lang may pagsak ti sakit. Tamarikrik na. Iba't ba't ko unay-unay itinapod no. Awan di sa bali nga babae ganyan ko ay atrek na saan nga sisulain. Iman nga tinaramig na. Hindi dito nga ikit ti baybay nga namuli na kita rapap mi. Dito yung mga inulit-ulit na kiti karin-karimi. Iman sa dinulitan di ayan dito nga. Nabana kiti ikit ti baybay nga mismong manunemi kat dito iti nagpulutanak ken iminumat. Dito nga na ulit-ulit ti question ti saludsod mo apay nga naramid kanyak ni Delia ti kastoy. Nasa dinuitan ti ayan ti karina kanyak. Uwen manong nemi imay nakdinanon ditoy ni Mimi. Really? Really? Saan nga sikat ka sa pulak, Mimi? Apeng may nakdinanon dito igit ti baybay. Abay, tinawagan nak ni Delia. Kad naamuan nang barbartek ka. Ngay may ka dito igit ti baybay. Iso yung baon nak. Tab na makapagsarita kayo. Ano ko mataskin nga baga na? Nagringan ti cellphone ko. Iso da ituin. Tawagan nak. Kad sikat kahit nakasarita. Really sung bata mo. Rinisip ko. Sung bata mo titawag keng ka. Ni Delia. Kaya nagsarita kayo. Hello ko namon.
Kasta uni nga ron ti panagbarbartek ko kat napanag amis mo ti ikit ti baybay nga dito ay ka naginom. Yan jak libaken manong name nga nagsangitak. Gabuti ka story nga naramid kaniyak. Naramid kaniyak manong name ni Delia. Nakaslang angaw laing idi nga bagbaga ng punugayam. Laging nga nga may nakdinanon dito ay manong name ni Mimi. Oh, tumautawag ni Delia. Sugbata mo, rinisib ko. Hello? Willie? Delia. Pagawanin na. Tasan ko natungpal. Kansang ko matungpal tikang runahan nga karikan ka. Kani-karikatan ka sursuruan nga lipaten. Kad sursuruk met ngayaten ti agbalinen nga asawa. Ingam sampay nga nalado ti amin, Delia. Sampay nga napasamak ti kasaryo. Lading itek, Willie. Ngam dito tinaikari. Ngam tinigat ti biyag. Iso nga sa pulan. Ngaramidang ti kastoy. Ngam nga nita Hawaiano. Kansiyak mga lapaklaeng. Willie. Sa kanto nga malipatan. Kadili na dumakarik namnamaem tong palag ida. Ulitek. Diyak man matungpal ti kang runaan nga karigem. Saan kanto nga malipatan? Kat saan kanto nga malipatan dagiti na dumakarikem ka. Nasakit unay para kaniyak day di nga napasamak manong name. Nang namnamaak ngam samit gayam nga napasamak. Ididamo kat kasaladyak maawat ti kinapudno. Ngem babayan ti awan sarday pa magbaga kaniyak na nanang kanidito akakabsat ko. Nga baliwak ti umaddang kat binaliwak madlaheng ti maddang. Iso na laheng manong name takas di nga narigat lat na ti biyag. Tagagangayng matlaheng di kiti ususarek nga pagkalap. 5 nga tawen sipud nagsina kami kini Delia. Kanabayagan manong name nga adda ni Delia iti Hawaii. Kaya may nga malam. Ay, Willie! Willie anak! Willie! Kasta ni manong name iti panagdardaras ni nanang nga imay. Dito igid ti baybay. Kanya nga tayo taman iti nasagap na nga latest dito nga baka. Abay nang, nagdardaras kayo nga dito igid ti baybay. Ada ka rin sa dabang? Laimbag nga damag anak. Isarding mo pa lang dito Bram. Madamdaman ton nga ituloy mo nga ornusan na iti ikat nga pagkalap mo. Taapay. Apay ngamin. Nanang ganatek nga ornosan na gito nga sigay tayo nakipakat no madamdama ang madagur oray keng kay balay. Taga door to door ka no? Door to door? Wan. Aday patulod na nga para keng ka. Nagapo ka no dyan Hawaii. Hawaii? Wan. Umay ka na. Kaya matagtakan una yung dito taga door to door nga mga oray keng ka. Umay kan. Manong name adda nang ipatulod kaniyak iti dolyar. Kada dapat na ipasurot manong name nga surat. Nga dahi nga surat kat nagapu kini Delia. Ay na anak. Kunak man lalo nalipatan na kan ni Delia. Ang ni dolyar na tig igkamam. Nilagga po kayong kuwana. Naggasat ka din aya. Tas ikamam pa lang ti lalaki nga di ex mo kit ipauitan na ka ti dolyar. Mabaling ka din nga. Sandak nga disturbon. Ano nga amin tararamida maya. Oy. Muto yung kanyak ti dolyar. Tinak iba suplik. Dagtal na kayo. Tatawag. Hay. Timawagan. Kasi na. Ni Delia. Iso na ito Agulimak kayo. Hello? Hello, Willie? Hello? Delia? Sika ka din nga talaga. Saan kung tungo malipatan ko nakmet? Tiyan niya. Saan kung tungo malipatan? Diyak malipatan nagdiad dumakarikan ka. Diyak wartang ipatulod ko. Iso ti usarem tapno matungpalan tarapahap mo. Didak kalabang ka adul engine. Amo kang adupay ti kurang na. Ngem saan ko nga mapagkadkadahan na.
Saan ko mapagagiddan ko nakuma. Sumarsarununton din ayon na. Manong nemidya ka mo no apay nga timrem nga nagarubos na kitiluhak. Delia, really? Are you crying? Saan nga dulyarte ka sa pulak? No dikat si ka mismo. Really? Saan ka kung mangagsangit akasta? Agpakalalaki ka. Kaya rin siya agsang-sangit ka met. Makaibuyog ka eh. Agsangit akmet tan gabit abang mangay ko nga sangit mo. Ay ayatin ka Delia. Sursuroy mo nga ayatin ni Mimi. Iso din ikariya para kang kawilisan. Si kakit-sikan to lahing Delia. Sige. Kadadagur uray nga trabaho. Napatig ditunggal ka dito yung Hawaii. Katlaglagi pa ma. Dagiti kwarta nga impatulod ko. Ipatungpal mo iti naikaring pakaira mga tanda. Agananad ka Willie. Sa nga mapan nga kalap no na dawal. Kit kasi di karik Willie. Tulungan ka. Tulungan kayo kanagini kakamsat mo. Nabayagitayan manong naming analpas ti pa nagsarita mi kinidelia. Yung tumtum rin pa ilang digit iluhak. Anak, nanan. Ipatungpal mo no anyaman tinakaikariyan digiti kwarta. Ngayon patulod kang ka ni Delia. Kan digiti sumasarunong tupay. Masabol nga tagibanam kat narigat ti trabaho di Hawaii. Kanagaman ka kay di ata mamano ti kaske ni Delia. Ex mo lang aro din, tulungan na kapailay. Wen manong nemi imuna nga nagpaaramidak iti bangka di motor nga para iti double engine dakkel mo. Maysa ni Mando kadagiti agtrab-trabaho ket kunana. Hey, pare Willie, pare. Makadayo kanton nga mapanagkala pare. Dandanin malpas ti dakkel bangka di motor mo. Swerte ka nga talaga. Bareng nagtultuloy ti swerte pare Mando. Ada dumat lang di makalapan no makadanon tayo ti adayo. Kaya no adda dagiti moderno nga pagkalap. Kompleto ka man na. Saan ka de? Ado pa ti kurang na pare. Ori tadanda ni manen sumangpet jay orahim nga dulyar. Iso ako nakanagasat ka. Ori no sang na kayo tinagasawa kini Delia. Ipatpatuludan na kamatlat na ti dulyar pare. Ngem siya. Hay. Malasaklat ta. Saan ka mapukahon tinamnama pare? Maklon na kan tumot lang ni Mimi. Agam si katikayat na pare. Si Kamat. Kun. Awamot pa asawa ni Mimi Abay ko mampukahon ka tinamnama. Takasano kat si kalat at kayat na. Nangro na kat saan kayo mat ka nagkatuloyan kini Delia. Iso nga narigat kong maasawa ni Mimi pare. Aging ka, nga dapay lanam naman na kayang ka. Manong nami nalpas nga ruden ti bangka nga pinaramid ko ket amin nga gastos ko ket nagkapo amin manong nami kini Delia. Agramo metten lagi ti moderno nga pagkalap ko. Ket tinugyak nga ruden nga usar ti double engine manong nami a bangka di motor. Ket di moderno nga pagkalap ko ket makalandano na ako nit na dumaduma nga adayong isla idi amyanan. Gatunggal sumanglad kami manong nemi at dalatamit ni Mimi. Wow! Ado mo na tinakalapam, Willie. Basta kadwak ni Delia, Mimi. Ado ti makalapan mi? Si Kamet? Delia ka man nga Delia? Kasano ko mga kadwam ni Delia kat nabayagan nga adda di Hawaii? Inal daw kadwak ni Delia. Ti double engine nga dakkel nga bangkak. Iso ti bagbagak nga Delia. Ha? Kas makitam. Ken mabasam. Iti nakadakdakkel nga naipinta nga Delia. Iti agsumbagin nga bakrang ti bangkak. Nga iso ti impanagan ko. Ay? Iso nga ore no sa dinuman ti papanak. No inak agkalap. Kaduwak lata ni Delia. Ta iso ti pagluganak. Ken kaduwak nga agkalap. Abay nakabisuot ka.
Uri gayam awan ni Delia dito yung saksakayam. Nukas nga sanlag. At damad lata ni Delia bangka nga paglugluganam. Sunulang nga ta, siksikalat aglugan. Isunahang makalugan keng ka. Nga bali Uri sa dinuman ti mamanak. Adalata ni Delia. Intun ka nga rod nga adamimi ti biyag mo. Willie. Mimi, lipatan na kon. Aklo namon ni Mando. Si kadagayat ko, Willie. Kaya't kumat nga tunggal sa lag kadadataman itiigid ti baybay. Kat sadyay, dito itang mat nga. Okay, pasensya ka, Mimi. Tabisi akon. Okay, adadadag iti mang kumparan ka iti. Nakalapan mi. Regalon mo ito na. Dito ay kursunadam dito yung klase ikan. Opo, maya-maya. Kayat ko dita. Kanagyaman na, Willie. Manong name nagsasarno dagiti swerte. Dito tiga po na nawapay nga pinmintas ti balay mi. Wen. Ken kastamatan nga nakananama. Iti masakbayan di kituwa kapsat ko. Manong, nagradwarak ton. Kita, nasa ito na una Lili. Kasi ka nga ron. Siya? Anak ko mat problema kanya. Kumakit si kama tinakapagturpos. Anya balat sa pulak di trabaho. Halakit nga na dawel. Adaklat ati bye-bye nga madamang kalkalap. Ang kaduak ni Delia. Kaduak di bangkak unam. Kumusta man ni Manang Delia? Dabayagin sa nga timawag. Kitawagam Baka mo't no narigat ti pa nagbiag da jay. No nagagat ka laki di Hawaii, talagang nagbiag ka. Di kita lang sa dot. Di nagbiag sa jay. Laging ka manong name nga diag kita kami kinimando iti maysa nga bigat nga sa sanglad mi. Nga nagkalap iti adayo. Pare! Si kanto ati basman kumat lang. Ito na no. Ito nagkasarkam kini Mimi. Hanya. Kung nagtupay ngamin kayong kamando. Amadan. Kasano kat malakayanak mo tanabaro? Kasken ka. Kahit mambakatan mo tanabalasang ni Mimi. So ngay naklon na kon. Mabilpilit. Haan? Baka nung kalungan tungat. Parimando. May mesa lang ti babae ti biyag ko isang kamadanagan. Aging kang ada ni Delia ti biyag ko. Nabangka di motor mo? Wun. Kanun to nga marakrak da ita. Luko nga marakrak. Siyempre agdaan. Wano marba. No agdaan man kat sukatak. Delian tulat ti panagan ko. Manong nemi masenso ti biyag mi gapoy dak kalabang ka di motor. Kaya kita do mga moderno nga pagkalap ko. Wen, kahit napag-graduar ko nga agpadpada iti kolehiyo dagiti duwa kabsat ko. Wen manong nemi. Idagkasar manong nemi da Mimi keniya Mando siyempre. Naragsakak para kada kayo. Mando, Mimi, agaman kami. Willie, di kamat ngamin mauray. Saan nga siya tinaikari ko nakmat? Da kayo tinaikari. Gini daw dawat kung sabi ko matagtultol itaragsak yung andua. Nagkaramin kiti ado ha. Kasi ngay, nagreduaran di kakabsat mo. Baka mandamdama umuno na agasawa ni Lily. Santo ni Emma. Nagtultuloy kan nga malakayan nga baro. Pagipagpagsaam nga ron. Kang kanayon ko alugluganin ni Delia. Sa din naman ti papanak. At dalat tayo sunal gamot isot pagluganak. Napuutan nyo ka din napanak nagkalap nga saan nga ni Delia ti kaduak. At dalat tayo suna iti puso kin panunod ko. Kuhan manong nemi iti nagraduaren dagita kakabsat ko iti kolehiyo. Intuloy ko man ti pa nagbasak. No ba medyo malakayan akong nga nagbasak. Kuhan manong nemi. Kina agriculture, manong nemi tinak.
in-enroll namon ti agriculture nga subject wano kurso akit damit kanayon nga fishery di ba kahit ko tagbalin nga fisheries and agriculturist sala na banayat manong name tinak panagbasa iri tara dimteng ti pandemya manong lupay kasta nagtuloy-tuloy ti amin. Aging gang agpadpadan nga dan asawa dagiti duwa kapsat ko. Siminadan kada kami. Kadak na kami laingan kininana. Anak, agasawa ka matan. Agturpusak pa nang. Mabaling ka na ito yung umay nga tawan. 2022. Kunak edi. Aging gadim tang di 2022. Oo. Ay natin yung babae ngayam amo ita. Nagbaling asawam. Kaya 2022 no sang ita nang 2023 kaya manuntot itawan mo ay na baglaki din tad kiti kakabsat mo nga nakaita din kanya kiti sagay sadan nga po ko kaya anak no pa'y adan na pamilya di kiti kakabsat mo kaya amulot tayo damat at abay-bay ang tulungan na just in case kag problema da Ngunit ko problema da nagpapada damat nga da trabaho na. When kada ito yung pandemya, napasardang da nga nagtrabaho. Kada agsublin dumad lang da trabaho da manin. Hindi awan trabaho da, damat online nga business da. So ako pagdanagan nyo kada lili ka ni Emma, kada iti asawa da nang kapatan siya ti kasasad da. Si kalangan ti ururayag anak. Ururayan nyo nga. Nga agasawa tayo doon agasawa kan kada damat napukukan ka nga aywanak alakad na ragsakak tumatlao na yung mata na nga mapandumanon kini tatangyaw ninanang man mabayag kay pa nga matay sabay narikat na matay ti amunot uminom ti Jane ninanang man hanyo lagi na palpalaluan ti Jane mayat ti maalis to nga matay dati uminom lang harudan di pa'y agpulutan nun di pa'y mangan so laglagpan nyo kargaan da tiyan nyo kan mangan kayo mangan o uminom kayo iti agdama manong nami baruak pa'y kat palubos ti apo nudumdeng ton manong nami umay nga tawen 2023 kat makapagturpusak ton kat malaksid ngay tultuloy ko iti agkalap mabalin siguro nga mga opisina tumatan palubos ti apo. Barbareng ko nak no dan tumatan babae nga naikari nga isagot ni Apo Diyos kanyak. No bagbakasyon da Delia kaduhan na ti pamilya na manonemi sa malata nga mangliplipat nga mapaninanang tapno mapanaalain di sarabo para kada kami. No pa'y saanan nga papawid iti dulyar tam narikat met manonemi. No kang kanayon latan. Yung karigatan na matatinulungan idi di kakabsat na ng awan nakaturpos kadakwada. Tasanda nga inalala di iti kwarta nga inted di Delia kadakwada. Ipaglagid din manong nemi tinusar kung gusto tit kwarta nga inted na kanyak. Kadadamat di iti kundaway nga pasarayo masadag ni nanang na kanyak. Katultulungak met ida. Dito ti pagkasaritak manong nemi kadagyaman naklaunay ti anos mo nang ibasa. Kahit sabi ko matadamat na ibatik nga ada, liwliwakan pagsarmingan tibiyag kadagitipadak nga dimngeg. More power to your program, manong, and God bless. To your dagyaman nga pagaya mo, Willie, itilawag sili. Thank you, matkang ka, Willie. Iti nga panagsurat, pasagnan iti pa lagip tinapalabas mo. Kahit naswerte ka nga talaga, kapata si first love mo kat saan na ka nga binaybayan. Alagat sabi ko mata, dan tumuteng second love tibiyag mo. At ito hindi pagayam nyo ni manong yun, Nemi Ruiz, mangibat batin tinembag nga oras, kada kay amin nga sa kapada.